Suga bay. Sugas tubig guys. O amping-amping lang ta ha sa kuan karon kay no. Dako kayong tubig karon sa diri sa bag-ong Taytayan guys. Oh, tawa guys oh. Ba. Ay guys oh. So amping-amping na tagamay guys. Ano, dako-dako sa diyo. Wa ta kabalog mo taob ron. Oh, amping lang guys katong mga area nga medyo maabot og tubig. Amping lang ta.